na Kumba Jami Mweba Gbande, staff from Women in Development Sierra Leone. Wi kam tide na Fiama Chiefdom, Jagbema Town, we na di chiefdom headquarter town, fɔ mek wi go kam gɛt peace meeting ɔ peace talk wit wi uman dɛn, bikɔs wi ɔganayzeshɔn de dil wit uman dɛn, yutman dɛn, ɛn ivin di pikin dɛn. Bɔt wi dɔn si dat se ilɛkshɔn dɔn de nia, ɛn wi dɔn stat dis. Tide wi de na Jagbema Town fɔ mit wit uman grup dɛn na di various sections dɛn. Tide wi gɛda tri sɛkshɔn uman grup dɛn fɔ kam gi dɛn peace message as aw dɛnsɛf go ebul fɔ maintain peace before, during and after the election. Ɛn wi kam, wi kɔl di stakeholders dɛn, di polis dɛn, di militri dɛn, Callers Committee, di political party representative dɛn, ɛn PPRC, wit ivin ECSL fɔ lɛ dɛn de wit wi so dat togɛda wi go sɛn di rayt message as aw peace go ol wata na Kono District. Bikɔs di ilɛkshɔn kampen de kɛri ɔn naw. Wi yut dɛn, wi di uman dɛn, di man dɛn, na dɛn most tɛm kin wɛr pati klos dɛn fɔ go kampen. So lɛ wi se no to violence before, during and even after the election. Ɛn wi gladi fɔ di turnout ɔf di wan dɛn we wi invayt, we dɛnsɛf dɛn stetmɛnt dɛn mek meaningful contribution fɔ mek shɔ se di purpose we wi kam fɔ, i ol wata na dis chiefdom ya. Mi na Christiana Kamanda. A de riprizɛnt Tokofe Women in Development. Mi na chialedi. As a dɔn kam yɛri dis peace talk tide we dɛn kam wit so, a gladi. Mi fɔs gladi we a gladi, we wi kin go pan wi mitin sɛf, wi nɔ de yɛri pɔlitiks na wi mɔt. As wi go nɔmɔ, wi de tɔk bɔt divɛlɔpmɛnt. Wi nɔ de pan pɔlitiks. A gladi fɔ dat wan. We dɛn dɔn kam advays mi, as a dɔn gɛt di mɛsej, a no se a gɛt fɔ go shia am awt to mi kɔmpin dɛn. Ivin nɔto mi kɔmpin dɛn, bɔt man dɛn. A de go tɛl di man dɛn. Ivin na di kɔmyuniti dɛn, na di ataya bes, ivin di skul. A de go tɛl pipul dɛn se vayolɛns i nɔ fayn. Na pis na in fayn. Nsom Mercy Glory, mi nde kuma bulo chialedi muna Fiama Bende Bua. Be oti mi njate, be prɔmis mi njate. Be tawa ne afɔ na kɔmyuniti yo. Mbo musu de be vayolɛns ne aboka ne na adi na si ilɛkshɔn je tia. Anta ne buwa be ani ya ni si kena. Dɛn ilɛkshɔn je buwa ka. Ni tima ya wa ni bu pisi ni ta ni a fɔm sɛkshɔn de nɔ bi da. Takanesi frɔm Ekio, mi na chialedi frɔm Godi Women's Development. De tek prɔmis ya tide se di mɛsej we a dɔn yɛri fɔ pis so, a de go tɔk to mi pipul dɛn, mi brɔda dɛn, mi pikin dɛn wit mi ɔnkul dɛn plɔs mi man. Lɛ ɔl tek kɔrej fɔ di ilɛkshɔn, during the election and before, afta bak. Na mi nem Teresa Banda. A kɔmɔt frɔm Dumbia. A de riprizɛnt Musu na Doben. Mi we a de tɔk so, a de tɔk to wi di uman dɛn. As wi dɔn kam yɛri dat advays we dɛn de gi wi so, na prɔmis to wi during the election, duya, lɛ wi nɔ fɛt, lɛ wi nɔ mek ala-ala. Na Susan Waisafia, kɔmɔt frɔm Mayo, Yoko sɛkshɔn. A de riprizɛnt Motayoma grup. Mi na di sɛktri. So a kam na ya tide we a dɔn yɛri bɔt pis. A gladi fɔ dis pis tɔk ya, bikɔs pis i fayn ɛni say we wi de, mɔtalman i fɔ gɛt pis. A kam tek prɔmis na ya se tide. We a go mi grup, na dat gɛt fɔ bi di fɔs tin tumara a gɛt fɔ tɛl mi pipul dɛn na di grup se wi ɔl wi fɔ de pan pis. We yu de pan pis, ilɛk yu nɔ gɛt natin, yu gɛt yu dray rɛs sɛf, yu it am, i bɛtɛ. We yu gɛt yu pis. So a de tɔk bak to di yut dɛn bak, we ɔl de insay di kɔmyuniti, di yut dɛn we dɛn de na di kɔmyuniti. During the election, nɔ fɛt. We yu go, yu go vot udat yu de vot fɔ. If na fɔ A yu de go vot, yu go vot fɔ am. If na fɔ B, yu go vot fɔ am. Yu kam saful, yu kam sidɔm na yu os. Mi na Augusta Williams, sɛktri fɔ Love Your Neighbor in Mayo. So as a kam ya tide, nɔto rigrɛt mɔch, bikɔs wetin a nɔ bin sabi kɔnsan pis, a dɔn kam sabi am tide. Ɛn a no se a go ebul fɔ go disseminate dis nyus, not only insay mi grup, bɔt ɛni say so fa we a de waka, a go tɔk to di yɔŋ bɔy dɛn, di yɔŋ gyal dɛn, aw dɛn fɔ kɔrej dɛn pikin dɛn, dɛn fambul dɛn fɔ mek wi sɛtul pis. Mi na Afida Gwama, A kɔmɔt insay Fiama. A kam riprizɛnt di chialedi we de na Fiama Jematu. A de kam na di advays we dɛn dɔn tɛl mi na ya tide, wi dɔn yɛri. A go tek am, a kɛr am go na wi vilej. A go tɛl mi kɔmpin dɛn we dɛn de na di ples de, we dɛn nɔ ebul kam. A go tɛl dɛn, a go ɛksplen to dɛn, to pikin dɛn, to uman dɛn naw, dɛn te di kɔmyuniti ɔl. A go ɛksplen to dɛn se vayolɛns nɔ fayn.